Nie żyje Andrzej Jurny. Miał niespełna 64 lata. Nie żyje Andrzej Jurny. Był współtwórcą Whisky, Dreamu. Smutne wieści pojawiły się w social mediach fanów Ryszarda Riedla i Dreamu. Gitarzysta Andrzej Jurny, znany ze swoich występów w wielu słynnych polskich zespołach rockowych i bluesowych, skończyłby za kilka dni 64 lata. Andrzej Jurny urodził się 30 listopada 1957 roku. Swoją karierę rozpoczął w klubie Kwadraty w Katowicach. Pod koniec lat 70. grał z Janem Janowskim w bluesowym zespole Irian. Początek lat 80. przypadł na jego występy w grupie Jam. W tej słynnej bluesowej grupie występował w latach 1980-1981, ale ten krótki okres wystarczył, by stał się współkompozytorem największych przebojów grupy Whisky oraz Puff. Przez kolejny rok występował w zespole Krzak, a następnie przez wiele lat z grupą Perfect 1983-1987-1993-1994. Grał na gitarze także w grupach Swora 1984, Woobodo 1984-1985, Young Power 1986-1987, Chuligani 1987-1989, Czarne Komety z Południa 1992-1993, Eksurny Kawaskolik 2001. i Okitoki 2002. Współpracował z wieloma polskimi gwiazdami, m.in. z Urszulą Sipińską, Martyną Jakubowicz, Włodzimierzem Kiniorskim czy Józefem Skrzekiem.